Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чылай чарӑва пӑрахӑҫланӑ пулсан та инфекци сарӑлас хӑрушлӑх ҫав-ҫавах пур-ха. Хӑрушӑ амакран хӳтӗленме май паракан чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ӳте сыхлӑх шӗвекне яртарнисен вара ултӑ уйӑхран ревакцинаци тумаллине те манмалла маррине аса илтереҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус чирӗнчен сыхлакан эмеле сӑмса урлӑ яртарма та май пулӗ. Ҫак мел уссине тӗплӗнрех пӗлес тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш хула больницине ҫул тытрӗ. Виҫӗ эрне больницӑра сипленни, йывӑр асапланни паян та куҫ умӗнче. Виталий Смирнов коронавирус инфекцийӗпе чирлесе ирттернӗренпе чылай вӑхӑт иртнӗ. Апла пулсан та ҫак амакпа еплерех кӗрешнине халӗ те лайӑх астӑвать вӑл. Пӗрре тӳссе ирттернине урӑх курмалла ан пултӑр тесех вӑл ултӑ уйӑх каялла вакцинаци тутарнӑ. Халӗ вара йӗркепе килӗшӳллӗн ревакцинацине килнӗ. Чирӗ йывӑр вӑл, ӑна пӗлместӗп. Хушӑран ҫавӑн пек это раз пырса лекет те этот организм ослабевает, этот и все. И чир хӑйӗн ӗҫне тӑвать. Малалла чирӗ ан кайтӑр тесе тепӗр хут этот прививка тӑвас пулать пурин те. И это ҫӑмӑлрах чирлесе иртетӗр. Ҫавна та этот йӗрке тӑрӑх ултӑ уйӑхран прививка туса пымалла. Кӑшӑллӑ вирус инфекцине ҫаклатакансен йышӗ республикӑра самай чакнӑ. Апла пулсан та кӗркуннехи тата хӗллехи чир тапхӑрӗсенче кӑшӑллӑ вирус ҫаклатас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем вакцинаци тата ревакцинаци тутарма сӗнеҫҫӗ. Халӗ шӑнса пӑсӑлас умӗн, коронавирус инфекципе чирлес умӗн ревакцинаци меслечӗ питӗ кирлӗ. Часах пирӗн республикӑна интерназальнӑй вакцина кӗтеҫҫӗ. Ҫав, ҫав вакцинӑна икӗ этаппа тӑваҫҫӗ. Виҫӗ эрнерен халӗ эпир ҫав пек насадкӑсене килессе кӗтетпӗр. Ытларах чухне вирус ҫын организмне сӑмса е ҫӑвар урлӑ кӗрет. Ҫавӑнпа та республикӑра сыхлӑх эмелне яртармалли ҫӗнӗ меле алла илни сывлӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулмалла, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.